Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Хӕрдӕй хи бахизыны хъуыддаг сыгъдӕг кӕны ӕрмӕст адӕймаджы уд нӕ, фӕлӕ хъуыдытӕ дӕр. Чырыстон диныл хӕст адӕмӕн ног къуыри райдайдзӕн стыр мархо. Уымӕ гӕсгӕ аргъуанты ӕрвылбон дӕр уыдзӕн бакуывдтӕ. Алкӕмӕн дӕр фадат уыдзӕнис ардӕм ӕрбацӕуын ӕмӕ Стыр Хуыцаумӕ скувын, стӕй рӕдыдтытыл ӕрфӕсмон кӕнын. Ӕртыккӕгӕм мартъи райдайдзӕн Стыр мархо ӕмӕ ахӕсдзӕн ӕнудӕсӕм апрелмӕ. Ацы комбӕттӕн у чырыстон дины къӕлиндары иууыл дӕргъвӕтиндӕр. Уый у Йесо Чырысти ӕдзӕрӕг быдыры мархо кӕй дардта, уымӕн ӕвдисӕн. Чырыстон диныл хӕст адӕм сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц Куадзӕнмӕ стыр комдарӕн у карз диетӕ ӕмӕ куывдтыты ххуысӕй. Архайынц сӕхи хӕлӕгдзинад, мӕстыгӕрӕй ӕмӕ алыхуызон ӕппӕрццаг миниуджытӕй ссӕрибар кӕныныл. Пост – это время, когда человек узнает сам себя более лучше, более углубленно, слабые свои стороны, сильные свои стороны, что ему не хватает для духовного развития и так далее, и так далее. Да, человек более углубляется и молитвенно, и ограничением себя в каких-то излишествах, если можно так сказать. И как бы оставаясь наедине с самим собой, человек более ясно видит самого себя. И многие вещи, которые, может быть, в другое время, значит, не были видны ему, да, то сейчас они проявляются, и человек их может устранять. Чырыстон аргъуанты бакуывдтытӕ райдайдзысты ацы хуыцаубоны. Те, кто уже много постится, они знают это, но для тех, которые начинают, я первым долгом, значит, посоветую прийти в воскресенье, вот в это воскресенье в храм, и, значит, после службы состоится, как и положено перед Великим постом, состоится чин прощения. То есть, когда мы перед постом, чтобы, значит, исполнить его главную суть, а главная суть – это любовь к ближнему, просим прощения у друг друга, тех, которых мы обидели, мы у них просим прощения. Если кто-то нас обидел, то мы прощаем ему и не держим больше зла в сердце, чтобы пост прошел легко, именно так, как он должен, значит, пройти. Стыр мархойы фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ уагъд фӕцӕуынц сӕрмагонд бакуывдтытӕ. Иуыл сӕйрагдӕртӕ уагъд фӕцӕуынц фыццаг цыппар боны. Сӕрмагонд службӕтӕ вӕййынц сабатбонты. Мархо чи дары, уыдон сӕ хъомӕ хайад исой гӕнӕн уӕвгӕ. Желательно. И церковь говорит об этом, чтобы человек, который начал поститься, он стал больше внимания уделять молитве. То есть если до этого читал человек кратко молитвы или же иногда пропускал, то сейчас надо утренние, вечерние молитвы читать. И не только во время поста, когда он начинает, он привыкает к этому. И уже после поста тоже это делать ему легко. Великий пост заканчивается святым Христовым воскрешением, Пасхой, когда мы встречаем воскресшего Христа. Стыр мархойы фыццаг къуыри у иуыл карздӕр фыццаг бонты хӕрӕн ис ӕрмӕстдӕр дзул ӕмӕ дон. Мархо чи дары, уыдон авд къуыри нӕ фӕхӕрынц фыдызгъӕл ӕмӕ ӕхсыры продукттӕ, ӕйчытӕ. Кӕсаджы фыд нымад цӕуы мархойы продукттыл, фӕлӕ йӕ хӕрӕн ис ӕрмӕстдӕр сӕрмагонд бонты, дыууӕ хатты ӕппӕт мархо дарыны рӕстӕджы. Уӕд цы дыууӕ боны ма бахӕрӕн ис ӕндӕр денджызон продукттӕ дӕр. Фӕлӕ иуыл сӕйрагдӕр та у ӕрмӕст хӕринагӕй хи хизын нӕ, фӕлӕ ма хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕй дӕр фылдӕр хъӕуы кувын. Во время поста не совершается, у христиан не совершается браковенчание. То есть свадьбы, значит, по уставу церкви они не совершаются, да. Йе нӕниздзинадӕй чи хъаст кӕны, уыцы адӕймӕгтӕн бар ис, цӕмӕй карз мархо ма дарой. Здесь мы все знаем, да, то есть исключается пища животного происхождения, воздержание в супружеской жизни. И если есть вопросы, потому что некоторые болеют, некоторые слабые организмом, то, конечно же, надо прийти к священнику, сказать ему о своих, значит, особенностях, да, и священник никогда не посоветует человеку такого, чтобы человек ослаб или заболел. Афтӕ ма фыд Яковы ныхӕстӕм гӕсгӕ стыр мархойы дыккаг къуыри райдайдзысты лауызгӕнӕнтӕ. Фыд Яков ма бафӕдзӕхста, зӕгъгӕ, стыр мархойы рӕстӕджы нӕй гӕнӕн чындзӕхсӕвтӕ кӕнын куывдтытӕ ӕмӕ къайады хабӕрттӕ кӕнын дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Кокойты Анжелӕ, Тыбылты Эльвирӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Татарстаны Республикӕйы сӕргълӕууӕг Рустам Миннихановӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн загъта фидар ӕнӕниздзинад, ӕнтыстытӕ ӕмӕ ӕгӕрон тых йӕ паддзахадон архайды. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сӕ цард уыд цыбыр, фӕлӕ ирд. Сӕ фӕстӕ ныууагътой хъӕздыг литературон бынтӕ. Сӕ уацмыстӕ ирдӕй ӕвдыстой ӕнӕкӕрон уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ адӕммӕ. Уалдзӕджы фыццаг бон райгуырдысты зындгонд фысджытӕ. Ирыстоны аккаг фырттӕ Хаджеты Таймураз ӕмӕ Хацырты Сергей ӕмӕ сын сӕ рухс нӕмттӕ ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕимӕ. Уӕд мӕ царды ӕппӕт дӕр хуымӕтӕг. Уарзтон ногдзыд фысымӕ цӕххимӕ, уӕлвӕз цӕнгты сӕрӕй хуымӕллӕг, ӕз бӕгӕныйӕн хастон нӕхимӕ. Изӕр хъарм галфӕстӕ бадтӕн, мӕ урссӕнг бӕрзрухсмӕ кӕрты, уӕд мӕ хъуыды ныккарста, адӕм дих кӕй сты сӕрӕгӕстыл, мӕрдтыл. Уарзтон уарыны хуримӕ найын, нозтон мӕймӕхсӕр мӕ худӕй, ӕз ӕппындӕр нӕ зыдтон, сайын лӕг кӕй зоны ӕрмӕстдӕр йӕ уды. Цард мын радта афтидкъух фӕндаггагӕн, стӕй ӕххуырсты мӕгуыр лӕджы ном. Ӕз фӕцыдтӕн ӕвӕдты дӕллаг галӕй, куысты нал зыдтон хсӕв ӕмӕ бон. Уалдзӕджы фыццаг бон йӕ райгуырӕн бон у зындгонд поэт Хаджеты Таймуразӕн. Кӕд ын бирӕ цӕрын нӕ бантыст, уӕддӕр саразын бирӕ бацис йӕ бон. Поэт йӕхицӕн ӕрхъуыды кодта литературон псевдоним Хаджеты. Йӕ фыды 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 йын хуыдтой Хадже ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. Хаджетӕй уымӕн ныффыста ӕмӕ Нафийы хӕрзӕфсымӕр уыди Джусойты ӕмӕ йын дзырдтой иуӕндӕр, зӕгъгӕ, Нафиимӕ ивддзаг кӕндзысты, иу дӕр Джусойтӕ, иннӕ дӕр Джусойтӕ. Ӕмӕ хуыздӕр у, ӕмӕ цӕмӕй фӕивай ды дӕ мыггаг бӕстӕ хъуыды кодта Ивет Гриша хуынди, ну, Григорьевич станӕй, фӕлӕ сӕ фыд Гриша хуынд, афтӕ хуыдтой мӕ нӕ цыди, йӕ фыды фыд цӕй хи зӕрдӕмӕ нӕ цыди. Ай дам ахӕм лӕг нӕ уыдис, потом уый номӕй фыссон. Фӕлӕ йӕ фыды фыд, йӕ фыд, уый цыди йӕ зӕрдӕмӕ. Таймураз йӕхӕдӕг дӕр уыдис ахӕм галиугонд лӕппу. Ӕмӕ дам-иу уыцы Хаджа чи хуынди, уый дам-иу куы банызта, уӕд-иу йе бӕхӕн дӕр бадардта. Йе бӕхӕн дӕр-иу сдардта арахъхъы авг ӕмӕ-иу дзуй дӕр уымӕн дӕр бадардта ме. Ӕртӕ къуыдары ӕрдыгӕй ма-иу фӕбагӕпп ласта стӕй бӕхы рагъмӕ ӕмӕ-иу сӕхимӕ кафгӕ ӕрбафардӕг сты, бӕхыл-иу кафгӕ бӕхыл ӕрбацыди. Цыбыр, фӕлӕ цӕхӕркалгӕ фӕндагыл рацыд Таймураз ӕмӕ ирон литературӕйы ныууагъта ӕнӕхъӕн поэтикон дуне, аргъӕутты бӕстӕйау алӕмӕттаг. Кӕд фӕндзай уазӕдтӕмӕ нӕ рацард, уӕддӕр ныууагъта рӕсугъд фӕд йӕ дзыллӕйы астӕу. Сыгъдӕгзӕрдӕйӕ фыста райгуырӕн уӕзӕгмӕ уарзондзинадыл. Иухатт Дзуццаты Хадзымурат фӕцӕйцыдис зонадон институтӕй уӕлӕмӕ Эдисиутырдӕм. Мӕ уым йӕ тӕккӕ фӕзилӕны сымбӕлдысты Таймураз. Таймураз та зонадон институтырдӕм рацӕйцыд фӕсцӕдисмӕ. Мӕ йӕ Хаджи тамако тынг дымдта мӕ йӕ фарста тамако сдымдта мӕ йӕ фарста икъухуырыз куыдтӕ цӕрыс? Мӕн Хаджи фырт афтӕ Сӕрон, сӕрон Хаджи, лӕджы сӕрдӕй хуыссӕ мӕ иу бон дӕр дӕ сӕрдӕй ма фӕсӕрын кӕнӕд. Хаджи фӕтарст, Фӕцӕрӕги тамако растымдтон, изӕрмӕ куы афардӕги. Бӕргӕ дӕр никӕмӕн кодта, фӕлӕ нӕуи хыл дӕр никӕмӕн кодта. Таймураз канд курдиатджын поэт нӕ уыд, фӕлӕ ма тӕлмацгӕнӕг дӕр, стӕй ма хорз арӕхст зарынмӕ. Йе мдзӕвгӕтыл фыста музыкӕ ӕмӕ-иу сӕ зарыд йӕ хӕлӕрттӕн. Хаджеты Таймураз уыд Джусойты Нафийӕн йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр ӕмӕ йе сфӕлдыстады фыста ӕмдзӕвгӕтӕ Ирыстоны историйы, адӕмы ӕмӕ хъайтардзинады тыххӕй. Афтӕ хорз фыста, ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй бирӕтӕм хеныр дӕр хъазӕгау кӕсы мӕ сӕм хорз фӕкӕсы, афтӕ куы фӕдзурынц. Нафийӕ Таймураз хуыздӕр фыста. Иу уый, ӕмӕ литературӕ чи мбары, уыдон Фӕсивӕдӕн афтӕ рабар-бабар кӕнӕн нӕй, уый хорз фыста, уый ӕвзӕр фыста. Фыссӕг чи у, уый хъуамӕ хорз фысса. Фыссӕг уымӕн ӕмӕ хорз хъуамӕ фысса. Ӕз нӕ зыдтон бӕстон мӕхи дӕр, ӕз мӕ зынтӕн сӕрыстырӕй худтӕн, ӕз Хуыцау уыдтӕн, афтӕмӕй чидӕр кодта арӕх мӕ фӕстӕ тутӕ. Ӕз нӕ батыдтон сабидуг адӕм, нӕ, нӕ кӕны фӕсмон мӕ фӕдтыл, ӕз нӕ бамбӕрстон, удыгас адӕм дих кӕй сты сӕрыгӕстыл мӕрдтыл. Абон ма у зынгӕ ирон фыссӕг Хацырты Сергейы гуырӕнбон дӕр. Сергей кӕд йӕ царды фылдӕр хай арвыста Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ ныгӕд дӕр уым ис, уӕддӕр райгуырд Хуссар Ирыстоны ӕмӕ йын нӕ республикӕмӕ уыд уӕлдай уарзондзинад ӕмӕ фӕлмӕн ахаст. Архивты баззад уникалон аудиофыст Хаджеты Таймураз ӕмӕ Хацырты Сергейы ныхас. Къостайы хуыздӕр уыцы ныхас ничи загъта, цӕй мӕгуыр дӕ иунӕг дӕ ма амӕла. Цӕмӕн хъуамӕ мах иунӕг? Дӕ бон мӕнмӕ цӕмӕн ӕрбацыдтӕ? Иунӕг дӕн. Дӕ хуызӕн адӕймаг, Хазби хуызӕн адӕймаг, царды мидӕг ды аразыс дӕхион, уыцы хсӕнадӕн. Мӕ уым ды уай хъуамӕ иунӕг. Фыццаг ирон нхъӕри куыд ирон чиныгкӕсӕгӕй базыдта, куыд Ирыстоны хуыздӕр драматургтӕй иу афтӕ. Мӕ литературӕйы жанртӕй драматургийӕ зындӕр нӕй. Фӕлӕ Сергей тынг рӕзти драматургимӕ ӕмӕ йын фӕлӕ уыдис уым фӕци ахуыр дӕр, уым схъомыл, уым фӕцис ахуыр дӕр, кӕронмӕ уыцы ныхасы здӕхтыл дзырдта. Мӕ хъардӕм куы рцыдис, уым цыдӕр йӕ цард цыдӕр ахицӕн йӕ бинонтӕй куыддӕр уыди. Ахицӕн ахицӕн ардӕм рацыди. Мӕ хом фӕцарди йӕ царды афтӕ зӕгъӕн и, цалынмӕ цард ӕлхынцъ кодта, уӕдмӕ хом фӕцарди иуылдӕр йӕ хуыздӕр царды бонтӕ ахӕм арвыста, йӕ хуыздӕр уацмыстӕ ахӕм ныффыста. Абон ма райгуырд дыгурон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Гуырдзыбеты Бласка. Уый фыста дыгурон диалектыл. Йӕ ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгӕндтӕн сӕ фылдӕр мыхуыры рацыдысты йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Уыдоны хсӕн поэмӕ «Сахары рӕсугъд», ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд дигорон уацмыстӕ, ӕмдзӕвгӕтӕй пьесӕ «Адули» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Джиоты Оксана, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Тыхджын къухӕмдзӕгъдӕнмӕ хъӕлдзӕгзӕрдӕ равгимӕ сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмбӕлдысты нӕ драмон театры ӕвзонг артисттыл. Уыдон спектакль «Ӕнтилы» премьерӕ ныууагъта ирд тӕлмӕнтӕ ӕмӕ сын балӕвар кодта ӕцӕг аивады бӕрӕгбон. Сценӕмӕкӕсджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыд спектакль «Тилы» премьерӕ Григорий Горины пьесӕмӕ гӕсгӕ. Актерты дӕсниад фенынмӕ ӕрбацыдысты Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Спектакль ӕвӕрд ӕрцыд ирон ӕвзагыл сывӕрдта драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг режиссер Джелыты Хъазбег. Ног спектаклы сӕйраг рольтӕ сӕххӕст кодтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актерон факультеты рауагъдонтӕ Зассеты Вадим ӕмӕ Тедеты Игорь. Ой, тили, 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 зондзыстӕм мӕ цин кӕндзыстӕм. Ой, тили, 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 тили. Спектакль арӕзт у Шарль де Костеры роман Тила Улемпигелы мотивмӕ гӕсгӕ ӕмӕ ӕвдисы адӕмон хъайтары авантюрӕ. Уый зындгонд у йӕ цыргъзонд ныхӕстӕй, фӕлӕ хъӕлдзӕг хъайтары мидӕг театры куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ӕмбӕхст сӕрибар, намыс ӕмӕ царды уарзондзинадыл ӕцӕг тохгӕнӕг. Йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн уӕззау рӕстӕджы уый у ӕцӕг хъайтар. Кӕсын нӕ зоны. Йӕ ном мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Хынджылӕг ма кӕн. Дарддӕр ноджы цымыдисагдӕр. Ӕмӕ ма ноджыдӕр! Ӕмӕ ма ноджыдӕр! Фыццаг хатт спектакль ӕвӕрд ӕрцыд 1974 азы Ленкомы театры сценӕйыл. Дил у дунеон литературӕйы уарзон хъайтартӕй иу. Иу хатт кӕддӕр йӕ райгуырды агъоммӕ йӕ ныййарӕг загъта, Фландрийы хъайтар сӕ бинонты хсӕн кӕй райгуырдзӕн, уый, ӕмӕ ӕцӕгдӕр афтӕ рауад. Спектаклы кӕрон Джелыты Хъазбег бузныг загъта сценӕмӕкӕсджытӕн се ххуысы тыххӕй, банысан кодта, зӕгъгӕ, театры сӕйраг элементтӕ сты актертӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕ. Беппӕтӕн дӕр бузныг, Алан Эдуардович, бузныг уын. Рады Филипповна, Васалабов Вива ӕмӕ нӕ зынаргъ зритель, бахатыр кӕнут, нӕ зынаргъ зритель. Театры ис дыууӕ сӕйраг архайӕджы. Уый у артист, иннӕтӕ стут сымах. Ӕмӕ нын сымах куы нӕ бадат ам, мӕнӕн куы нӕ кӕсат нӕ курдиатмӕ, уӕд мах стӕм сидзӕртӕ. Мӕ хорзӕхӕй, курӕг уӕ дӕн, аккаг нын кӕнут театры галуанмӕ. Мах та уын зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг кӕндзыстӕм. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕ Ацы диссаджы спектакльмӕ нӕрхъӕц ӕнхъӕлмӕ кастысты театры уарзджытӕ, цӕмӕй труппӕйы артистты курдиатӕй ӕхцондзинад райсой. Тынг дзӕбӕх спектакль у, дзӕбӕх хъазын сравдыстам. Мӕ сӕйраг архайӕг рахицӕн кӕндзынӕн Дилечи хъазы, Зассеты Вадим, тынг дзӕбӕх хъазы йӕ роль, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ дарддӕр ахӕм ӕнтысты рольтӕ сӕ хъазайы бонты хсӕрӕдтӕ. Тынг хорз ахъазыдысты лӕппутӕ дӕр, сылгоймӕгтӕ дӕр. Мӕ фӕндид нӕ, цӕмӕй арӕхдӕр ӕвдисой ахӕм хорз мадзалтӕ, цӕмӕй мах дӕр нӕхи куыддӕртӕ уыйхӕрдтам. Хъуыстӕн ме мбалимӕ. Тынг вӕсти мӕ зӕрдӕмӕ дысты ирон, ирон ӕвзагыл у. Тынг интересный уыдис. Йӕ смысл дӕр тынг интересный уыди. Ой. Спектаклы кӕрон паддзахады сӕргълӕууӕг театры труппӕйӕн балӕвар кодта дидинтӕ калакмин Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Туаты Давид, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бон ӕртӕ, ӕхсӕвы аст градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу, ӕхсӕвы фараст градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу, ӕхсӕвы 11 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы ӕхсӕз градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу, ӕхсӕвы аст градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.